Noh, tal aega küll saab tulemisi. Ah, balloonid lekivad. On küll jah. Üleval puitu ei ole. Kolmandal on üks kõik. Magasid vist. See sõber siin magas, jah. Sirutavad. Näe küll. Puntu.
siit lendab kive. Kuuske maad jää. Jah. No mossitab. See jalg mossitas. Ei, ta jõi. See lihtsalt vahib. Lihtsalt vahib. Yeah. Yeah, it's the border to India.